God's Signet Ring. Hera zi tau gaibe baroine. Makzai signet ring kacheube ze, heguang hangkat ne, pe gu kareziebe, pe gu symbol ra mei, pe mie ra mei, pe gu logo ra mei, bam lu ze, lupat ze, pe gu rezie nnum tew aime dage pei aibe gu ring, baroine lei, kane baroine gene tau aibe de zene, chige rezie, heguang gu rezie leine pung sang siak lu ze, tatbe. Tâtew ngam dau duibe. I ne tâtew ra hangge, nang tâtew ra hangge, heguang hangkat ne pe gu baroine rupat lu ze, nchat kai ze tau ai di lei zane. Heguang bam gene pat pe gu rezie leine ze, nang tei lu ze tat penai kat de lei. Chipau gum ze nda kechîngbe ting ge, heguangme dage rezie, zai heguangme ne pe gu rezie, pe gu ziemmena pa nnum aime dage, peipat kaibe luage, aigumbe gu nchat kaibe. Ziemmena ne ngau ze, o, aine heguang gu rezie teibe tâtew de lei, zai heguang ne nnum aibe gu kareziebe de lei kacheube ze chî ra hangge, pe gu signet ring kacheube ze. Aine aipau ring zane, baroine zane, anui ornaments tew ze, jewelleries tew ze, teibe kau mak lei. Anui gu kakerube merua tew ze teibe kau mak lei. Kane heguang gu pemi hung kesangbe merua kat chang ze, reimi chun lu ze, teimi chun ze teibe kau lei. Aipau gu baroine ne leisi raupatbe kat ge, tâtew rabe order patbe kat ge, tau ai lu ze teipat lei zane, heguang bam gene patbe gu rezie, pung lu ze pat peria de lei. Chipau leisi ge rang ai dibe sam leine ze, heguang ne heguang bam gene ntau lu ze, pei seu di lau, pei chigum di lau ze, rang ai benai kat kau de lei. Chipau gu rezie ze, Hera ne pa gu kelâng lube ziemmename David kiria gene, kedeiperei ziemmename leine hangge, mâ kibe tewphui ra hangge nchat kai ndibe bam de lei. Pe gu signet ring aize, Jehoiachin dagene, David pe kiria wangkeube peu Jehoiachin dagene, Tingwang ne nchat kaibe bam de lei. Chipau nchat kai de lei kane Jehoiachin zai Judame dui kang ne, Hera suage lungsang tew makbe, samsang tew makbe, samria tei ntim makbe gene, Hera pe suiyi mak ze, aipau gu signet ring, pe gu baroine gu kareziebe tau ai dibe nchat kaibe, aize Hera ne lutuan di de lei. Chize Jeremia 22 gu 24 ge anui ngau lei. Konia cheu ze du ku lei, Jehoiachin ze. Nang chu ze I nchat kaibe gu heguang bam gene lutuan du de lei, acheu ze. Nnum tewbui makbe gu telung lungbe ziegene acheu rang de lei. Acheu rang ai lu ze tingkum 70 riâ ze tatwang lube chang gene, kemeu'mpeu Haggai dagene, Tingwang gu sam kela wang dai ze, laksaibe Zerubbabel, pa ne, Persia ram gu heguang kareziebe kangge governor, province akat, kedei pelâng akat gu governor chang ze, laksaibe tew ze bambe peu lei. Pechu ze, Tingwang ne kelang gai ze, Haggai dagene rang ai de lei. I ne nang chu kelang ai de lei, acheu ze, Tingwang ne pe sam rangwang daibe, Haggai peruak 2 gu pedum 23 gene anui ngau de lei. Zai aipau Haggai 2 gu 23 signet ring kacheube ze, anai kum 2026 kum gu BBS gu sampui, sampei tew ze du tei de lei. Haimena nam leine BBS du bam sam kam mak gu, zai nsangma bam dau lak time du bam mu, kacheube ziegene, nai kum BBS bam ra hang wangchang lak te du lu, zai bam ze tatkeu leu ze du, aipau gu message aize anui pung ai mi lu ze, pe gu peremba ze chî mi lu ze, aipau gu signet ring, Hera zi tau gaibe baroine gu rimba ze, anui lungpat kai ra hang ziegene, namai I keduine, heki nsam ai ra de lei. Hera ne pedeu tewphui ra hangge nrang ai dibe, David pe kiria gene wangkeu ze, Hera gu tâ tewphui ra hangge nrang gaibe tâ ze, lutuan dibe ze, namai â ne, Zerubbabel, laksaibe dagene tewphui wang dai de lei. Laksaibe Zerubbabel dagene Hera samria gai dai de lei. Chi samria lube luigum ze, Jisu Khrista lungwangbe gu pe ki ziria ’ntikeube ge Matthew peruak 1 ge anui ngau du ngau kesang de lei. Chigum ze Jisu Khrista ne Hera gu ’nchat kaibe baruine gene ’nchat kaibe gu kareziebe peluî singbe ze Jisu Khrista ne anui dage wang ze tewlia gai de lei, zai pa ne tew ’ntunrui gai bei de lei, kacheube ze du anui chi de lei. Christmas rasam kum sang ne seu bamme ge anui seu du seu da, zai anui ’nnum du ’nnum lu de lei. Chigum ze Jisu Khrista dagene Davidbe kiria ge wang rabe, tew rabe kareziebe leine tewpui kam mai ’ndibe ze namai ane, mi ne du lutuâ dai dau lak ka, zai mi ne du deikeli dai dau lak ka, mi ne du deingai dai dau lak tibe, pa lui lung ze Hera ngeudibe hangge sum gai ’ndibe chang de lei. Ephesi peruak 1 gu pedum 13 gene du acheu ze rang gai lei. Having believed, ’nnum lube luigum ze, you were marked in him with a seal. Nang chu achu ze Khrista ge ’nchat kai, seal tau ai lu ze ’nchat kai ’ndi de lei. The promised Holy Spirit. Samria gaibe herui ka'nchibe ze, anai dage pei gaibe ze, Hera gu ’nchat kaibe seal. Kenung kage baruine ne seal tew ze tau ai beibe luage, rezie bam dibe gum ze, namai herui ka'nchibe ne, Christianme anui ringting ge ’nchat kaibe ze, anui ze karezieme chang di de lei. Mipum Hera gu rezie teime chang di de lei. Heguang hangkat gu authority peibe ze, rezie leine tei lu tatpat ze, heguang bam ge heguangpeu ka'ntaube lu samsapatbe gu ngam bambe gum ze, rezie order tei lu tatpatpeu tew ngam lube gum ze, pe gu signet ring, pe gu baruine ne ’nchat kaibe tei lu tatpatpeu tew ngambe gum ze, namai ane anui du, nang chu du, achu du, ’nnum gap kaibe luage herui ka'nchibe ne ’nchat kai ’ndi de lei, chi ’nchat kai dibe ze, namai ane heguang bam tinggîmram gu ngam, Hera gu kareziebe ngam mai ze, nang du, I du, tei lu ze tat ze tâtewme de lei kacheube ze, namai anui hangge rangchi chak kai de lei. Chipau luigum ze, namai anui du, nang ze Hera gu signet ring chang de lei, Hera ne pe gu baruine ne ’nchat kaibe chang de lei kacheube gum ze, herui ka'nchibe anui dage bambe ze, namai ane anui tatpat dai lu ze, kedei pereige anui gu, anui lei ze Jisu Khrista gu luilung tak yibe ze lunglia ai lau. Tat ze kedei pereige chi ze ’nchat ruai lau. Nang dage ’nchat kai dibe ze lupat dai lu ze nang du ’nchat ruai lau, miramme dage pei ai lau, pei ze nang runne mak ze, kedei perei leine ne Hera du lu ai lu ze, chipau ’nchat kai dibe ze, herui ka'nchibe ze pei penui dage du wangchang ra hangge tat ze tew lau, acheu ze anui du du langaibe kau de lei. Chipau luigum ze namai ane Khrista kelei ge sapme anui, pa kenabe Korinth 5 gu 20 ge rangbe gum ze, Khrista ge sapbe dui kang anui ane Khrista gu sam pau kakelime chang de lei. Heguang ne pe gu baruine gu kareziebe tau aibe ’nchat kaibe ze haimena da hangge pei mak lei. Kane ’nnum tew dau buibe kau ziemmena dage pei lei. Zai pa lungsangtewbe kau ziemmena dage pei lei. Zai pe lung kakesangbe ne pechu gualui ze sui ze bambe kau dage pei lei. Kau tew laube ze pa kelei lei ra kau da sui. Chipau ’nchat kaibe zene pa kelei chang ze samsa ra, pa kelei chang ze tâtew ra kau da sui. Chigum ze namai anui lungsangtew ze, ’nnum mai buibe luilung, lung ze, Hera ne anai du ’nchat kai dibe gu rezie tei ze tâtew ra. Kane anai lungsangtew mak na heguang gu ’nchat kaibe ngam ze wang daulakbe gum ze, lungsangtew makme dage herui ka'nchibe ’nchat kaibe ze wang daulak ti dege, lungsangtew makbe ge, zai ’nnum tew buibe gu ringting lung makbe ge, herui ka'nchibe mi dage wang lung lak ze anui Hera tâtewbe tew ngam lak ke lei kacheube du aigene anui dangge rangchi chak kai de lei. Gospel sam yibe pau ze, herui ge meranchi ze, heguangram wang ra hangge, perit pung lu ze tâtew ra, mi lai kai ze, mi lung tew ze tâtew ra hang tatpat rabe gu, lungsui pung lu pat rabe kacheube ze, anui ’nnum tew buibe samsang ge lung a rai mak ti na, herui ka'nchibe wang de la, herui ka'nchibe wang mak na, aipau lungtewbe ze pat ze anui Hera hang ziegene, heguangram hang ziegene tâtew ra hangge tatpat ngam lakbe de, hedau gu de lei, bam gu de lei. Christian tew la lei, kane herasam pau ra hangme lung kai ma. Christian tew la lei, heraki tat nei ma. Christian tew la lei, kane pe zi hang ne Christian tew, hezau sak rua, tew sak rua, nggi hegei rua. Mâ yibe lunglia ma. Mâ yibe tewpat kai ma. Hera hangge, heguangram hangge, milung tewbe ga. Acheu di na, anai ze pe zi ne tewme dui kang lei. Kane kakesangme ne Christian tewme dui du ze, namai, aige, heguang gu, nchat kaibe barui ne, rasam gene rangbe zane. Jisu Khrista gu Hera gu nchat kaibe barui ne ze, barui ne ne nchat kai dibe ze, herui ka'nchibe wang lung aibe du rang de lei. Herui ka'nchibe lung rabe ze, lung ai dau lak bam di na, anai a, helung tewbe ze, kakesangme ne milung tewba, pat chi la bam gu rei de lei, kacheube du, anui chi mi lei. Joseph tu Ijipram gu laksaibe tew ra hangge teichu gaibe mai ge, Ijipram gu heguangpeu Pharaoh gu barui ne ne kareziebe nchat kaibe pe dage pengam pei di de lei. Chigum ze Mordecai du lei ze kareziebe hangkat pei tew ra hang ziegene, pengam bam ze pei ze Israelme kelei ge samsa ra hang heguang Ahasuerus ne pe gu barui ne ge gu kareziebe nchat kaibe ze pei de lei. Anui ne heguang David gu nchui pi wang daibe luage acheu lei. Heguang David tu ze heguang hang kelang ra de lei ze tatpatbe luage, chipau gu pui nduage, pe kiduîme ne ai David kane meli reibe kau lei. Kahenabe peu lei, mâ du chî mak lei, tewchi lak lei, kacheu lei. Hela gene pie lu ze, kane pelung ge lungsangtewbe, kamesingbe, pelung tewbe, pelai kaibe, samsangtewbe, David dage bambe dage Tingwang gene pelung pie ze David du kelang de lei. Chige Hera ne rang ze, Man looks at the outward appearance. Ziemmena ne hela ngaube pie lei, but the Lord looks at the heart. Tingwang gene melung pie lei, seu ze chipau mai ge rangpat kai de lei. Chigum ze, Zerubbabel lei ze, kareziebe kau mak, kaheguangbe pengam bambe kau mak lei, kane Tingwang ne rang ze, I have chosen you. I nang nang chu kelang lu de lei, seu ze, Zerubbabel laksaibe du ze, Tingwang ne kelang gai di de lei. Ziemmena ne pie degane, pengam bambe kau, peranchibe kau, leisichibe kau, kakethai de lei, kane Hera ne lungsang ne ngguai du wibe kau, pelung kakesangbe pelung sapbe ziemmena du pie de lei, acheu lu ze, kakelang de lei. Chipau gum ze Jisu ne pa kenieme dui hang kakelangbe mai ge, leisichibe ndaikie kemei lamui lei, mâ chî kamime hingdie chî ka'nchukme ndaikie kemei lamui lei. Kane, hekatewme dui kang, ’mpuâ hame ramme, penui du kau tâtewbeibe ziegene kakelang lau. Penui lungge tew lu duibe, lungsangtewbe, bambe ziegene penui du ze Hera ne kelang gai de lei. Ordinary, anui gum kam bambe kau de lei. Kane Hera ne kelang gai lu ze penui du teilung gai ze, herui ka'nchibe gu pumchi ’nchat kaibe ze penui dage pei dibe luage extraordinary, mi ne ning chang lakbe, mekeu kareziebe ngam ze penui dage wang ze tâtew lu de lei. Chipau tâtew ra hangge, leisichibe runne dau lak lei. Kedeiperei terua tui lube runne dau lak lei, mipummibe runne du dau lak lei. Anai lungge kakesangbe gene Hera dage gu kai lube gene chang gu lei. Chigumme dage Hera pe gu ’nchat kaibe, barui ne ne ’nchat kaibe ze herui ka'nchibe pei lei. Melung kakesangbe gene ’nchi ’ntia ze lung makme dage herui ka'nchibe wang lung ai chi lak lei kacheube ze namai anui ngau de lei. Samde karchibe rehei ge lungme dui, New Testament believers acheu ra da, anui du â ne herui ka'nchibe ne ’nchat kai ndibe kau. ’Nchat kai ndibe kacheube rimba, herui ka'nchibe anui dage wang lung ai dibe kau lei. Having believed, nang ’nnum lube luigum ze, you are marked with a seal. Nang chu â ne ’nchat kaibe gene seal ne taunam mai ze ’nchat kai. Chipau seal ze ’nde kau laube ze herui ka'nchibe du rang de lei. Ephesi 1 gu 13 ge rangbe ze. Chine heguang gu barui ne ne ’nchat kaibe luage heguang mie, heguang gu rezie, heguang ngam tei lu tatbe gum ze namai Christianme anui ze pe ngam pe gu rezie tei lu tat te lei, chigum ze anui Khrista gut yibe ze kedeipereime dage ’nzie ra, zai Khrista lui yibe ze kedeiperei ge ’nzie ra lei. Keliau ra bam ra hang lang aibe kau mak lei. Kane ’nzi ra ra hangge tâtew ra hangge rezie pei ze nchat kai dibe kau de lei. Chigum ze, namai anui ringting ge, heziemmename ne ndaikau anui dagene pei ngau ra chî ra hangge kanang lau, kacheube ze, nchat kai dibe, Khrista gu nchat kai dibe, herui ka'nchibe ne nguatâtewbe ringting anui dagene Khrista gu ka'nggiabe anui telung ge pei ngaupat ra lei. Zai lungsangtewbe anui tâtew ge pei ngaupat ra lei. Zai ngau nggia gai chibe ze anui mui, anui samsa, anui tâtew ge pei ngaupat ra lei. Khrista gu lungsangtew ze sakbe, kahereube wangbe luage du sak ngam tibe ze anui dagene pei ngaupat ra lei. Nang dage tat tibe gu ringting ge kesiabe, tewmau gai dibe, chî mak ze tew gai dibe, ndaiki ge mei ze bam le dui lei. Mau ngkie kesang de lei, nzei dai ngam lak de lei ze nang ning le ze du bam lau gui lei. Kane, tat tibe ge Jehoiachin, Judame ki kemaube ziegene, Hera gu samria penui dagene chak tap tu dibe, pechapeu wangkeu daibe, tâtew kamibe gene, lungsangtewbe ziegene, pe dagene tei'ntup kai daibe gum ze, Hera ne nang dage gadibe gum bamme ze namai teiherua wang dai gui lei. Nang gu tat tibe gu nsanglakbe zene, nang gu tat tibe gu kahereube, nang lungpangbe zene, Hera nang chu lu ta de lei seu mak ku lei. Hera tew rechie da dau gui lei. Pang bam zai, siadibe, tat tibe bam zai, heli wang lau, Hera hegui kuâ lamui lei, tew rechie rangge kuâ lamui lei. Nang gu pe mî hungbe zane, nang ne ndaikau tew meibe gene mak lei kane, Hera pa ka'nggiabe ne anai du hegui kuâ ze bambe, anai mâ pie ze bambe gene, anai mî hungbe za chigene rangbe kau lei. Chibe ziegene nang chu talang aibe mâ poine lei bam leu se du, chige lungsangtew ze tâtew lau. Zerubbabel ne heguang bam ge hang lu ze ntau ze rezie tei ze peranchi ze tew mak lei kane, Israelme dui kang lei ze penui sie chai lu ze bam ge, Jerusalem gu kerie teleu su da ra, ki tew su da ra hangge penui rangga bambe luage Zerubbabel ze pelai kai ze tâtew bambe peu, lungsang gene tâtew bambe peu, Tingwang ne ngau ze pe dagene tâtew ra hangge wangchang di de lei. Chigum ze mâ poine kecheibe lei, governor kacheube ze province akat, pelang akat gu, kedeilang akat gu governor chang kau lei. Kane Hera ne pechu teichu gai bei lei. Chigum ze nang chu lei ze mâ poine nnum aibe chui ge nang samsang tew bam sa teichu ai gu lei. Zai nai nsangne ge Hera luilung tak yibe ze anui dage pei ze nai bam ke lei. Baruine gu nchat kaibe ne heguang gu rezie ngau bambe gum ze, anui dage Khrista luilung tak yibe ngau bambe zene, anui kedei pereime hangge, a dage Khrista lamui lei, I Khrista ge bam lube ziemmena lei, Khrista gu Hera gu rezie ze a dage wang lube kau lei kaseube ze chî bam ra hangge anui lung ai mi bam ke lei. Namai ane, Hera gu baruine ne nchat kaibe herui ka'nchibe anui dage wang lume hangkat changbe ze, anui tew rabe pedeu specific purpose, anui ne tew rabe mideu, deu sang tew rabe lamui lei. Zerubbabel governor peu Juda ram ge pa ne Jerusalem gu heraki tewchube ge tâtewbe ge tâ zu ze tewbe gum ze, namai Hera ne anui du lei ze, Davidbe kiria gene kedei perei du nripat kai ra hangge Jisu Khrista gu gospel sam yibe tewphui wang aibe ze, anui tew ndua tat ra hangge, anui du Hera ne luneibe chize anui ne tew rabe thau deu de lei kaseube du I rang ai lei. Keraibe ting ge heguang gu baruine ze, reimi zun ze peheu ra pe mi hungbe kat tew ze, kareziebe phut kat tew ze, heguang ki ge rei bambe gum ze, namai nang chu du, achu du, Hera ne anai gu value, anai mi hungbe ze, pe mi hung kesang ze tei ze, anai du rei ze, anai du nguakang zang ze, nguatâtew nsam ze lamui lei kaseube ze, anai ngai mak ze, mi ranchi ze, mi lai kai ze anui tâtew bam ke lei. Samtak ge nang I anai ze kareziebe tei mak, zai mui tei du tewsua mak, leader du chang mak ze anai lung bam dau bui lei. Kane, Hera ne pe gu kareziebe, zai herui gu rezie pei lu ze tâtew ra hang lang aibe za, nang chu du, achu du lang aibe kau de lei. Chigum ze, nang chu, achu, Hera ne lang aibe ze, pe mi bam ze, anai gu identity, anai du chi aibe, zai anai ne tew rabe ze, chipau ramme leine zane, Hera ne anai du ’nchat kai nibe kau lei. Pakenabe Korinth 1 gu 21, 22 ge rangbe gum ze, He has commissioned us. Pa ne anui du lang gai di de lei, and has identified us as his own by placing the Holy Spirit in our hearts. Pe gu herui ka'nchibe anui lungge pei gai di de lei. Herui ka'nchibe pei lu ze lang gai dibe ziemmena lei anui ze. Chiziegene Hera gu rezie anui dage tei lu ze anui tat ra chang lei. Chi luigum ze anui samsabe luage ka'nzeibe sa ra, ka'nggiabe lungsui pung ra, zai Hera sam gospel ze anui pau bam ra, zai Hera gu rezie pei gai dibe nang dage la de lei kaseube ze ngai mak ze pung mi lu ze tâtew ra lei. Nang teureime du keli tuâ ra, ’nggi tuâ ra, kum tuâ ra, nang dage rezie lamui lei. Miramme hangge hingnam mai ra du nang dage rezie lamui lei. Zai nang chu kû gaibe tâtewphui ze nang ringting ne lunglia ra hang du rezie ze Hera ne nang dage pei dibe kau de lei. Hera gu rezie pung lu ze tatpatme anui, nang i, nang tâtewbe bam ge, nang gu leisiki ge mei, zai nang gu ministry ge mei, nang ne ning tâu ten bam rabe zane, Hera gu rezie nang dage teri ten la lei kaseube ze chi ke lei. Chibe ziegene Hera gu rezie teibe, Hera gu ka'nggiabe ’nchat kaibe, herui ka'nchibe pung lube ziemmena anui ne ziemmena du siang bam ra du ma, samsiabe sa bam ra ma, kane milung ge pehînsangne yibe ningpui ting ze, ka'nggiabe sam ne sa ze, ka'nggiabe gene anui tâtew bam gu lei kaseube ze, aigene anui hangge proof tew gai de lei. Hera gu rezie pung lu ze tâtew ra hangge tatpatme anui ane, anui samsa mi heli hezai ka'nzeibe ge lung gai ke lei. Pa anui du herui ge miranchi hang pei la lei kaseube ning tau lu ze, anui ran gakeu mak, anui lungchei mak ze anui tâtew mi bam ke lei kaseube du I kiam gai lei. Nang chu herui ka'nchibe ne ’nchat kai dibe ze, nang tew rabe pedeu bam ze ’nchat kaibe ku lei. Chigum ze signet ring ne ’nchat kaibe ze, tâtew ra hangge pengam bam, zai kathara tew tew ’ngga ta di ze, pengam pung lu tat tibe gum ze, mâ mâ ne wang bam leu se du, tewneube ne wang leu se du, daikau kau ne wang leu se du, chipau gu ’nchat kai dibe ze tew ’ngga dai lak lei. Chibe ziegene, nang ne I ne nemai, anai du ’nchat kaibe gu pedeu tewphui rabe zane, Hera ngeu tew ’ndi ra, zai Hera gu heguangram tei ’ndi su ra lei. Zerubbabel ne temple tewchube gum ze, namai anui lei ze, Hera heguangram tewchu ra hangge, herui ka'nchibe peikeu gai ze ’nchat kaibe kau de lei. Zerubbabel ze, Jisu lungwang rabe gu peria ’ntikeube ge Matthew 1 gu 12, 13 ge, rangai lu, rangaibe gum ze, Jisu lungwangbe gu peria ge ’ntikeu ze pa lei ze, Davidbe kiria chang ze lungwangbe gum ze, namai nang du I du, anui ’nnum lume dui kang, Hera ne pe ki duime peria ’ntikeube ge, zai pe ki heu ra, pe ki heu ’nramkeube ge, anui ne tew rabe, anui tâ. Chize ne kau laube ze, anui tâ ’nggua rabe, zai anui ne petun makbe gu, Hera gu ka'nggiabe ze, kedeipereime dage pung ra pe kai ra, ’nzi gai ra, pau gai ra, teleu gai ra. Chigum ze namai anui sua henabime keneibe ge ’nsunbime ram du teichu gai ra, zai ketei gai ra, zai keneibe lungsangtewbe gu ringting ze lunglia gai ze teichu gai rabe ze, namai anui lei ze, Zerubbabel ne Jisu lungwangbe gu pe kiria ge ’nti ze tewphuikeube gum ze, namai nang lei ze, chui kat ge, Jisu lungwangbe gu rehei ’ntikeube ruage nang lei ze chui kat ge bam ze tewphuime hangkat chang ra hangge lang gaibe kau de lei. Haggai 2 gu 23 ge rangaibe sambam aize, message of hope, kaheguibe gu sam. Kateilaube ze Hera ne pang di ze bambe, tap tibe ze teiherua gai de ra hangge samria gaibe chang lei. Hera ne pedeu tewphui ra hangge, pa kaningbe tew ’nsang ra hangge, kedi ketieme du rune pheu sua mak lei kacheube du anui chi mi ke lei. Chigum ze Hera ne pe gu samria tew lube ze, teimi ze teibe peu lei. Pe gu samria mau makbe peu lei, suai di makbe peu lei. Chigum ze Hera ne pe gu tew rabe tâ tewphui makbe ze Jisu Khrista dagene tewphui gai de lei. Hera ne Zerubbabel du, I will make you like my signet ring. A gu barui ne ne nchat kai dibe kau gum ze nang chu du peitew lei seu ze, Zerubbabel dage Tingwang ne rang aibe luage, namai Zerubbabel dage Hera ne ndubatbe ze, nang ze pemi hungbe, kelâng lube ziemmena, zai nripat kaibe gu tâtewphui rabe ge nang pethâu dibe ziemmena hangkat de lei seu ze rang de lei. Chipau gum ze namai Hera ne nang chu du, achu du, nnum lume puipeume anui nteube na du, aipau samkie keting ai lu ze, anui dage herui ka'nchibe langkeu ai de lei, pei gai de lei. Chipau gu rezie tei lu ze namai nripat kaibe gu tâ ze tewphui ra de lei. Nang ze Hera gu signet ring, Hera gu barui ne ne nchat kaibe ziemmena lei ze acheu di zai ne, Hera gu herui ka'nchibe nang dage pei dibe kau de lei. Nripat ra hang kedeipereime du nripat rabe gu tâtew ze nang tat tew du lau kacheube kau de lei. Raime mai Zerubbabel dage rang aibe Tingwang, namai chipau Hera Tingwang ne namai anai du du chipau sam rang ze anai du du lang aibe kau de lei. Chidaze, heguang gu ziemmena hangkat chang ze anui lung ke lei. Heguang kiriame hangkat chang ze lung ke lei. Heguang gu rezie pungme hangkat chang ze lung ke lei. Zai pengêudibe ndu ze pa ne lang aibe bam ndaige mei ze anui tat ze, pa ne luneibe, nripat kaibe gu tâ ze tewphui zu ke lei. Nang ze heguang gu nchat kaibe barui ne ne nchat kai dibe hangkat de lei. Herui ka'nchibe nang dage bambe ze, chize nchat kaibe de lei. Heguang gu nchat kaibe gu rezie tei lu ze, herui kie kum ze Hera heguangram hangge, herui kum wang ze Hera ngeudibe ndu lube chang ke lei seu ze, namai heguang Hera gu signet ring, Hera gu nchat kaibe barui ne kacheube rasam gene, anui pie keda wang ze namai anui tew rabe deu changbe, ndane Hera ne kedeipereime du nria ra hangge tatwangbe gu, pa ndu tatkeu ze namai anai dage wangchang ai dibe ze, namai anai dage wangchang aibe ze anai lei ze tewphui zu ke lei seu ze, i kiam mai lei. Seu lu ze, lu tei gai lu ze, tâtew ze tatpat dime, tewphui dime nteube na, nang dagene peize Hera heram, heguang kedei tew ndi ze Hera ngeudibe ndu ze, nang ringting ze, Hera hangge mâ ki tew lube ringting chang si ze bam lau seu ze rang ai lei.